Insyaflah wahai manusia yang beriman, dunia ini hanya sebagai naungan. Ingatlah firman Tuhan dalam kitab Al-Quran. Ingatlah firman Tuhan dalam kitab Al-Quran yang disampaikan kepada Nabi Muhammad. Insaflah wahai manusia yang beriman, dunia ini hanya sebagai naungan. Ingatlah firman Tuhan dalam kitab Al-Quran. Ingatlah firman Tuhan dalam kitab Al-Quran yang disampaikan kepada Nabi Muhammad. Sifat Allah Al-Qutub Al-Quddus. Sifat Allah As-Sami'ul Basir. Sifat Allah Al-Qutub Al-Quddus. Sifat Allah As-Sami'ul Basir. Insaflah wahai manusia yang beriman, dunia ini hanya sebagai naungan. Ingatlah firman Tuhan dalam kitab Al-Quran. Ingatlah firman Tuhan dalam kitab Al-Quran yang disampaikan kepada Nabi Muhammad. Marilah kita bertakwa pada Allah yang Maha Kuasa. Marilah kita bertakwa pada Allah yang Maha Kuasa, supaya nanti tidak kecewa, supaya nanti tidak kecewa di dalam dunia dan juga di akhirat. Salatun bisalamil mubin linqati da'in ya gharami. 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 Allah. warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا. إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض. لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها. والقمر إذا تلاها. والنهار إذا جلاها. والليل إذا يغشاها. والسماء وما بناها. والسماء وما بناها. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Tiada kata yang pantas kita ucapkan melainkan kata puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala nikmat, nikmat umur, kesehatan, kesempatan, sehingga kita masih diberi waktu untuk bersama-sama berkumpul kembali di tempat yang penuh berkah ini dalam pelaksanaan peringatan Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat serta salam semoga tetap tercurah kepada Baginda Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang telah menjadi suri toladan, uswatun hasanah untuk seluruh alam. Hadirin dan hadirat yang sama-sama berbahagia, mengawali sepatah kata yang singkat ini, kami dari panitia pelaksana mengucapkan selamat datang kepada pembawa hikmah Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1445 Hijriah, 2024 Masehi, Dalam hal ini Bapak Al-Mukarram Doktorandus Kiai Haji Ma'ruf Amin, Mubalig dari Kabupaten Soppeng. Begitu juga kepada tokoh masyarakat, tokoh agama, Majelis Taklim Hawa As'adiyah Sengkang, jamaah masjid, seluruh tamu undangan, masyarakat Kelurahan Wiring Palenna dan sekitarnya yang sempat hadir bersama-sama di malam hari ini meramaikan peringatan Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin dan hadirat yang sama-sama berbahagia. Pelaksanaan kegiatan Isra Mi'raj kita di tahun ini sudah merupakan rutinitas kita selama ini di setiap bulan Rajab, di mana kembali kita menyegarkan ingatan kita bagaimana Baginda Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah melakukan perjalanan luar biasa, naik ke langit ketujuh, bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan menjadi cikal bakal pelaksanaan salat lima waktu. Pada kesempatan malam hari ini juga, saya dititipkan amanah untuk menyampaikan beberapa hal terkait kepengurusan Masjid Nurul Hidayah, terkait utang masjid kita sekarang ini. Sebagaimana telah kami sampaikan beberapa bulan yang lalu, bahwa proses pembangunan lantai dua ini sudah selesai. Namun sampai akhir Desember 2023, masih berutang sebanyak kurang lebih 500 juta. Adapun rincian utang masjid kita sampai hari ini, utang pembangunan lantai dua bulan lalu sudah kami panjar 1 juta, jadi sisa 305 juta. Untuk utang ornamen kaligrafi yang sama-sama kita lihat di depan ini, hiasan dinding bulan Desember yang lalu sudah dipanjar 19 juta, jadi sisa 108 juta. Utang plafon juga tersisa sekitar 42 juta. Total utang keseluruhan sampai akhir tahun 2023 totalnya 500 juta. Kenapa kita sampaikan hal seperti ini? Itu adalah bentuk transparansi kepengurusan kami, kepengurusan Masjid Nurul Hidayah, agar masyarakat tahu dan juga mengerti kalau masjid kita masih memiliki utang yang sangat besar. Besar harapan kami di tahun 2024 ini, utang masjid kita sudah bisa lunas. Amin ya rabbal alamin. Dan tentunya utang masjid ini merupakan tanggung jawab kita bersama. Hadirin dan hadirat yang sama-sama berbahagia. Dan untuk di bagian bawah itu dimanfaatkan untuk pengajian yang dibina oleh Saudara Hedir Ali, S.Pd.I., yang saat ini membina sekitar 17 orang aktif. Hadirin dan hadirat yang sama-sama berbahagia. Seperti tahun-tahun sebelumnya, pelaksanaan kegiatan Isra Mi'raj ini tidak lepas dari yang namanya kerjasama Bapak dan Ibu, terutama Majelis Taklim Hawa As'adiyah dan juga masyarakat Kelurahan Wiring Palennae yang sudah memberikan sumbangsih pemikiran, tenaga, bahkan materinya disumbangkan untuk pelaksanaan kegiatan kita di malam hari ini. Jadi, melalui kesempatan ini kami mengucapkan banyak terima kasih karena tanpa sumbangsih dari Bapak Ibu, pelaksanaan kegiatan ini tidak akan terlaksana semeriah malam hari ini. Semoga kehadiran Bapak dan Ibu malam hari ini dan apa yang Bapak Ibu sumbangkan dalam pelaksanaan kegiatan kita bernilai ibadah dan bernilai pahala di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Mengakhiri sepatah kata yang singkat ini, saya selaku panitia memohon maaf bila mana ada kesalahan, kekurangan, dan kekhilafan dalam pelaksanaan kegiatan kita di malam hari ini, karena kami hanyalah manusia biasa yang tak luput dari salah dan khilaf. Kebenaran hakiki hanyalah milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikian yang sempat saya sampaikan. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenankan, saya akan membacakan surat keputusan pengurus pusat Pondok Pesantren As'adiyah Pusat Sengkang. Surat keputusan pengurus pusat Pondok Pesantren As'adiyah Sengkang nomor 1020/A/KA.PP.As'adiyah/I-1/2024 tentang pengesahan pengurus cabang wanita As'adiyah Kelurahan Wiring Palennae, maaf, ya, Kelurahan Wiring Palennae, Kecamatan Tempe, Kabupaten Wajo, periode 2023-2028. Pengurus Pusat Pondok Pesantren As'adiyah menimbang, A, bahwa dalam rangka memperlancar roda organisasi pengurus pada pengurus pusat wanita As'adiyah Pondok Pesantren As'adiyah Sengkang, maka perlu mengangkat dan mengesahkan pengurus cabang yang mampu menjalankan amanah. B, bahwa personalia pengurus cabang wanita As'adiyah cabang Surae masa bakti 2023-2028 sebagaimana terlampir pada surat permohonan yang dianggap cakap dan mampu untuk menjalankan amanah. C, bahwa berdasarkan pertimbangan sebagaimana dimaksud pada huruf A dan B, maka perlu ditetapkan melalui surat keputusan pengurus pusat Pondok Pesantren As'adiyah Sengkang. Mengingat, satu, Undang-Undang Nomor 18 Tahun 2019 tentang Pesantren, Pendidikan Agama dan Pendidikan Keagamaan. Tiga, anggaran dasar dan anggaran rumah tangga Pondok Pesantren As'adiyah masa bakti 2022-2027. Memperhatikan surat pengurus Majelis Pemberdayaan Perempuan Pengurus Pusat Pondok Pesantren As'adiyah Sengkang masa bakti 2023-2028 nomor 01ASPPA/X/2023 tanggal 10 Oktober 2023 perihal permohonan surat keputusan pengurus cabang As'adiyah Surae. Memutuskan, menetapkan surat keputusan pengurus pusat Pondok Pesantren As'adiyah tentang pengesahan struktur personalia pengurus cabang wanita As'adiyah Surae masa bakti 2023-2028. Pertama, pengesahan pengurus cabang wanita As'adiyah Surae masa bakti 2023-2028 sebagaimana dalam lampiran tidak terpisahkan dengan keputusan ini. Kedua, kepada segenap pengurus agar kiranya dapat bekerja dengan sungguh-sungguh disertai dengan keikhlasan agar Pondok Pesantren As'adiyah dapat berjalan lebih baik di masa yang akan datang. Ketiga, keputusan ini berlaku mulai tanggal ditetapkan dengan ketentuan jika di kemudian hari terdapat kekeliruan, maka akan diperbaiki sebagaimana mestinya. Keempat, surat keputusan ini disampaikan kepada pengurus untuk diketahui dan dilaksanakan sebagaimana mestinya. Ditetapkan di Sengkang pada tanggal 9 Rajab 1445 Hijriah, setuju 20 Januari 2024 Masehi. Ketua Umum Pengurus Pusat Pondok Pesantren As'adiyah, Anregurutta Profesor Doktor Haji Nasaruddin Umar, MA. Tembusan, Ketua Majelis Pemberdayaan Perempuan Pengurus Pusat Pesantren As'adiyah, kedua, arsip. Lampiran, komposisi dan personalia pengurus wanita As'adiyah Cabang Surae, Kelurahan Wiring Palennae, Kecamatan Tempe, Kabupaten Wajo, periode 2023-2028. Rumawi 1, pelindung garis miring penasehat. 1, Lurah Wiring Palennae, Kecamatan Tempe. 2, Kepala Lingkungan Surae. 3, Imam Lingkungan Surae. 4, Pengurus Masjid Nurul Hidayah Baru Surae. Rumawi 2, Pembina. 1, Doktoranda Andi Soje. 2, Hajja Rosmiati Nusu. 3, Andi Norma. Dan 4, Hajja Marhasang. Rumawi 3, Pengurus Harian. Ketua, Hajja Jumiati, S.Pd. Ketua 1, Rosmaniar Lintar. Ketua 2, Dharma Kammu. Sekretaris Umum, Risna Asdar. Sekretaris 1, Hartawati. Sekretaris 2, Indah Purnama, S.Pd. Bendahara Umum, Haryanti Yusuf. Bendahara 1, Samsu Huda. Bendahara 2, Hajja Marhuma Jabir. Bidang-bidang. A. Bidang organisasi dan pembinaan kelembagaan, Hajja Siti Robiah, koordinator. Hajja Siti Arafah, sekretaris. Hajja Dahang Usman, anggota. Harwinis, Suhairiyah, Nurheni, Januarti, Nurlela Sahwan, Nur Halifah, masing-masing anggota. B. Bidang pendidikan dan latihan. Hajja Rosnawati Afifi, S.Pd.I., koordinator. Marwiyah Jamal, S.Ag., sekretaris. Samsuriati, S.Pd. Herawati, Farida, Nursehang, Rosmini, Irma Suryani, masing-masing anggota. C. Bidang dana dan usaha. Marhana Dahlang, koordinator. Wati Firman, sekretaris. Hajja Ulfiani Ridwan, Hajja Darnisa, Indo Sahi, Adnan Umar, Munawar, Samsuduha, masing-masing anggota. D. Bidang dakwah dan kemasyarakatan. Aisyah Pammusureng, S.Hi., koordinator. Hajja Tahira, sekretaris. Hajja Rosmiati Herman, Agustina Rashid, Sitti Hajra, Sitti Baleng, Hajjah Halimah, Rosmawati Kadir, masing-masing anggota. E. Bidang kerjasama antar lembaga. Hajjah Daeng Tanaga koordinator, Daeng Matajang sekretaris, Intang, Indo Ajang, Yunia, Suryati Hade, Sukarwati, Nukrawati, maaf, Siti Samsu, masing-masing anggota. Ditetapkan di Sengkang pada tanggal 9 Rajab 1445 Hijriah, bertepatan 20 Januari 2024 Masehi. Ketua Umum Anre Gurutta Profesor Doktor Haji Nasaruddin Umar, MA. Demikian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Dengan nama Allah saya berikrar. Satu, bahwa saya akan memegang teguh Bahwa saya akan memegang teguh akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah dan benar-benar mempelajari Al-Quran dan benar-benar mempelajari Al-Quran dan mengamalkan isi Al-Quran dan mengamalkan isi Al-Quran dalam bingkai wanita As'adiyah. Dalam bingkai wanita As'adiyah. Dua, bahwa saya akan menjaga keutuhan NKRI, Pancasila, dan Undang-Undang Dasar 1945. Dan Undang-Undang Dasar 1945. Tiga, bahwa saya akan mementingkan wanita As'adiyah akan mementingkan wanita As'adiyah daripada kepentingan pribadi atau golongan. Daripada kepentingan pribadi atau golongan. Empat, bahwa saya Bahwa saya akan bersedia akan bersedia berkorban, berkorban, baik materi, baik materi, waktu, waktu, tenaga, tenaga, dan pikiran, dan pikiran, demi kemajuan wanita As'adiyah, demi kemajuan wanita As'adiyah, khususnya di Masjid Al-Hidayah Barusurai. Khususnya di Masjid Al-Hidayah Barusurai. Lima, Lima, bahwa saya bahwa saya akan bekerja sama akan bekerja sama dan senantiasa menjaga kekompakan, dan senantiasa menjaga kekompakan, baik intern pengurus baik intern pengurus maupun ekstern. Maupun ekstern. Enam, Enam, bahwa saya bahwa saya akan menjaga nama baik wanita As'adiyah akan menjaga nama baik wanita As'adiyah di mana pun kami berada, di mana pun kami berada, dan senantiasa memelihara dan senantiasa memelihara akhlakul karimah. Akhlakul karimah. Tujuh, Tujuh, bahwa saya bahwa saya akan senantiasa menghormati akan senantiasa menghormati para pendahulu dan para perintis para pendahulu dan para perintis yang membesarkan wanita As'adiyah yang membesarkan wanita As'adiyah di tengah-tengah masyarakat. Di tengah-tengah masyarakat. Ya. Pada saat ini, di samping kita disaksikan oleh yang hadir, maka perlu ibu-ibu yakini dalam hati bahwa saat ini kita disaksikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan para malaikat-malaikat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang kita hormati, kita muliakan Al-Mukarram Doktorandus Kiai Haji Ma'ruf Amin dari Kabupaten Soppeng bersama dengan ibu dan juga rombongan yang datang dari Kabupaten Soppeng. Jadi, insya Allah, samanna makkeda wakil presidenta matu mabbere hikmah, karena pas namanya sama dengan wakil presiden RI. Iya. Yang kami hormati Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Tempe yang baru, yang hadir juga di tengah-tengah kita. Yang kami hormati pemerintah Kelurahan Wiring Palannae yang sempat hadir pada kesempatan ini. Yang kami hormati Majelis Dakwah, Majelis Taklim Hawa As'adiyah yang sempat melantik tadi bersama dengan seluruh jajarannya. Yang kami hormati tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pendidik yang sempat hadir pada kesempatan ini. Kita merasa bersyukur ada Pak Haji Abdullah, alhamdulillah masih tetap hadir bersama dengan kita, yang merupakan saksi sejarah untuk pembangunan masjid kita ini. Yang kami hormati ada Pak Haji Tabir, Pak Haji Mase, Pak Haji Syarifuddin atau Haji Saigong, ada saudara kami juga mantan pimpinan Bansul Selbar, dan lain-lain yang tidak sempat saya sebut satu persatu, yang alhamdulillah kami hormati semua, serta segala pengurus masjid, majelis taklim yang sempat hadir pada kesempatan ini, serta seluruh undangan yang tidak sempat kami sebut satu persatu. Pertama-tama, marilah kita senantiasa memanjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta salawat kepada Nabiullah junjungan kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga pertemuan kita pada malam ini senantiasa diberkati dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Insya Allah, de to tu metta cinampe ma, nasaba iyaro yakkattaie hanya peringatan Isra dan Mi'raj. Mudah-mudahan apa yang kami sampaikan juga akan bermakna. Jadi, demi pentingnya acara ini, kami kemarin sementara rapat di rumah Sekda di Sulawesi Barat, tepatnya di Mamuju, kami mendapat kiriman undangan dari Bapak Haji Jabir, sehingga kami berusaha untuk pulang. Dan tadi saya juga ada undangan di majelis, di Masjid Sirajul Mukminin Bulu Pabulu, karena di sini lebih penting, maka saya hanya datang di sana setor muka, kemudian minta izin ke sini, karena macam yang itu Haji Makkunrai nasaba masigi'na. Jadi melo permisi ka jolo. Dua tellu makkutanang onnai makkeda magi de gaga Haji Makkunrai. Jadi mero alasanku makkeda malase kesi'na. Iya. Kemudian kami juga merasa bersyukur bahwa setiap ada kegiatan yang dilaksanakan di masjid ini, kami selalu diminta untuk hadir, sehingga kami merasa bahwa kami sudah merupakan bagian daripada Masjid Nurul Hidayah Baru Surai. Alhamdulillah, kemarin kami sudah menyampaikan bagaimana historisnya adanya masjid ini. Nah, pada malam ini tentu kami kembali hadir dengan menyampaikan bahwa apa yang dilaksanakan oleh panitia pembangunan masjid, alhamdulillah, sangat mengesankan. Walaupun tadi disampaikan oleh panitia bahwa masih ada kurang lebih 500 juta, saya kira insya Allah dalam tahun ini, dengan keikhlasan kita memotivasi masyarakat lainnya, insya Allah akan itu terlunaskan. Kita berdoa semua. Karena apa yang kami lakukan di Masjid Callaccu, ya, hanya dalam 1 bulan saja kami bisa menghadirkan partisipasi masyarakat kurang lebih 1,5 miliar. Jadi, saya kira di masjid ini kalau dimotivasi juga masyarakat, saya kira bisa seperti apa yang kami lakukan di Masjid Callaccu. Kemudian tentu kami hadir di tempat ini sewaktu kami mengadakan pertemuan di kantor Kelurahan Wiring Palannae, menghadirkan dengan berbagai tokoh masyarakat. Alhamdulillah, banyak permintaan-permintaan yang dilakukan oleh tokoh masyarakat untuk kami fasilitasi, dan alhamdulillah ada beberapa yang telah kami laksanakan. Pertama, kami selaku anggota DPRD Kabupaten Wajo, Dapil 1 Kecamatan Tempe, menindaklanjuti aspirasi masyarakat dari Kelurahan Wiring Palannae, seperti halnya pembangunan atau perbaikan kantor kelurahan. Alhamdulillah, de'na tu namarapu makkukue, nasaba aji burane purani nasuro jama. Alhamdulillah. Kemudian pembangunan pintu air yang ada di belakang, alhamdulillah sudah selesai, yang dikerjakan sendiri oleh putra daerah kita yang ada di daerah ini dan merupakan juga pengurus di masjid ini. Dan mudah-mudahan itu dapat dipelihara. Perbaikan dua jembatan yang ada di Wiring Palannae, alhamdulillah kami juga telah laksanakan. Pembangunan rabat betong, jalan tani, dan lain sebagainya. Banyak hal yang telah kami lakukan, dan itulah pentingnya silaturahmi. Nasaba nakko de' tu siruntu, de' tu gaga wedding tellau. Nah, alhamdulillah kami hadir di tempat ini. Bahkan alhamdulillah, saya bekerja sama dengan Bapak Haji Sarifuddin atau Haji Saigong. Insya Allah pada malam ini kami juga akan mewakafkan 100 kursi plastik untuk bisa dipergunakan oleh warga masyarakat Kelurahan Wiring Palannae yang berbasis di masjid kita ini. Tinggal nanti siapa yang bertanggung jawab nanti yang diamanahkan untuk pengadaan atau tempat kursi tersebut. Jadi, insya Allah, narekko loki mappenre tojang, engkana tu 100 kadera baru ri kampotta e. Idi meni bawang. Ya, idi meni bawang bicanna ke monro di makkunrai, wedding moto napake. Jadi, saya kira banyak hal yang ingin kami sampaikan, akan tetapi waktu sangat terbatas. Maka tentu pada kesempatan ini, mari kita bersama-sama mendengarkan ceramah agama, nasihat agama, yang terpenting bagaimana kita memetik hikmah dari peringatan Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena yang hadir di tempat kita ini yang insya Allah yang akan memberikan ceramah agama atau hikmah peringatan Isra Mi'raj yang merupakan dai kondang senior yang ada di Sulawesi Selatan yang telah memotivasi santri-santri lainnya untuk hadir sebagai penceramah. Alhamdulillah, dengan banyaknya rumah tahfiz, banyaknya pembangunan masjid yang terjadi di Kabupaten Wajo, tentu tidak lepas daripada ceramah agamanya, motivasinya yang disampaikan kepada kita semua. Karena hampir seluruh masyarakat atau masjid yang ada di Kabupaten Wajo telah mengundang beliau untuk memberikan pencerahan agama. Dan mudah-mudahan pada malam ini kita akan menerima hikmah peringatan Isra dan Mi'raj secara murni dari beliau. Karena beliau adalah tokoh agama senior yang telah memberikan pencerahan agama kepada kita semua. Inilah yang sempat kami sampaikan. Mohon maaf atas segala kekurangan. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alladzi asra bi 'abdihi laila minal masjidil haram ilal masjidil aqsa linuriyahu min ayatihil kubra. Tsumma urija ilas samawatil ula inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa. Wassalatu wassalam ala nabiyil mustafa wa ala alihi wa ashabihi wa ihtada, amma ba'd. Faqad qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. صدق الله العظيم. Ma'asyiral muslimin wal muslimat, para jamaah peringatan Isra Mi'raj Nabiullah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, rahimani rahimakumullah, yang kesemuanya saya hormati dan banggakan. 1447 tahun yang lalu, nakajajiang iya wae gau'e engkae riala sara mapparingerang akajajianna lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peristiwa ini tidak pernah terjadi sebelumnya dan insya Allah sampai dunia kiamat ini tidak akan lagi terjadi, karena ia merupakan mukjizat takhassusiyah lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hikmah terjadinya Isra Mi'raj ada tiga. Pertama, meloi ipakario-rio Nabitta setelah ia mendapatkan ujian yang sangat besar, kematian pamannya dan istrinya yang namanya Khadijah. Yang kedua, maelo ilantik Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjadi pemimpin daripada semua nabi dan rasul. Dan yang ketiga, melo ipatarimai amanah ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyanatu sempajang lima wettue. Insya Allah, ketiga persoalan ini akan menjadikan bekal, insya Allah, kepada kita semua. Yang pertama, iyaro Nabitta wettunna maelo ilantik mancaji pemimpin daripada semua nabi dan rasul, nakennai Nabitta yang namanya ujian. Aga ujianna? Wa mata Abu Talibin fi nisfi Syawalin min asyiril bi'asah. Seketika itu mate amaurena Nabitta riasengnge Abu Talib, 10 taung purana ilantik mancaji nabi. Wa talatu Khadijah ba'da salasati ayyam. Tellungessomi matena amaurena Nabitta, maccue toni pangulutta Khadijah mate. Sampai orang Arab mengatakan, "Wa syaddal bala alal muslimina ula." Di situlah puncak abala, derita, ujian yang didapatkan oleh ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tania amatengenna, maladde saraiwi, nasaba napahang Nabitta, sininna anu makkenyawae pasti mate. Kata Allah, "Kullu nafsin dzaiqatul maut." Iya manenna sininna anu makkenyawae tuwoe pasti mate maneng. Magi pale nataliwe sarana Nabitta? Proses kematian. Ta'addadat asbabu al-maut wahid. Amatengnge seddibi, tapi penyebab kematiannya itulah yang menjadikan kadangkala orang lupa. Dengan yang pertama, amaurena Nabitta sejak umur 8 tahun, alena pangulutta Abu Talib parakaiwi Nabitta. Alena padangkangi, alena pabbainei, dan menyaksikan pelantikannya sebagai nabi dan rasul. Aga saraiwi? Wettunna madeng pangulutta Abu Talib, terri Nabitta maddarari lao ri Puang Allah Ta'ala. Aga napoada Nabitta? "Ya ammi, e amaureku, Iyana bawang cedde'e tapuada he. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Ya ammi, la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Ya ammi, la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Keru temunna Pangulutta Abu Talib. Sigeggu isinna, lala-lala matanna mitai ale malebbina Nabitta, tapi ia tidak mampu mengucapkan kalimat yang sesingkat itu, "La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah." Sampai Nabi meminta secara vertikal kepada Allah, "Ya Rabbi, anta Rabbuk, idi Puakku Puang, wa ana Rasulik, saya ini adalah Rasul. Tulunga Puang, tolong ya Allah, amaureku kasi e, tania cedde-cedde jasa-jasanya membantu saya di dalam mengembangkan syiar dan syariat agama yang kamu telah bebankan kepada saya. Tatulunga Puang, aja kasi namate narekko de napoada kalimat la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah." Marica allo wajunna Nabitta. Napakkua uwae mata maddarari lao ri Puang Allah Ta'ala. Allah mendengarkan jeritan daripada permohonan Nabi. Nautus malaikat Jibril. "Ya Jibril, inzil ila alamid dunya." Eh Jibrilu, engka tu ri Muhammad suroku he, taliwa sarana, sallimni, assalengnga ku suroku. Pauangngi. Makkeda Jibrilu, aga upauangngi atatta Puang? Makkeda, "Innaka la tahdi man ahbabta." Pajeppunna iko Muhammad, de mulle tiroangngi iya-iyanna mupojie. Tongengngi mupoji amauremu, tapi tidak mungkin kamu akan memaksa dan mengharapkan untuk membaca kalimat la ilaha illallah. Nasaba iyatu amuremu Muhammad, de metto naleppa-leppa ilila kalimat la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah namate. Gangkanna mate Pangulutta Abu Talib tidak sempat menyebutkan kalimat la ilaha illallah. Tapi makkeda Puang Allah Ta'ala, "Eh Muhammad, walakinnallaha yahdi man yasha." Ada hak kekuatan saya, Puang Allah Ta'ala pittiroangngi iya-iyanna napojie, termasuk amauremu. Mate Pangulutta Abu Talib. Jadi kuni mala-mala biasa mala kesempatan, Bu, Pak. Rekko engka tau mate, na iya nolli sempajangiwi. Na iyaro to matewe, de tongettoha nengka witai sellu-sellu ku masiji'e. Tapi rajin mua mabbarasanji. Mappanolole mabbarasanji to. Melliwi oto baru mabbarasanji to. Mappabbotting mabbarasanji to. Tapi namu cicet mompo ku masiji'e de to. Biasa ku kamolli kapurang kakajajiang engka makkunrai majelis taklim. Tengkalingai di majelis taklimnya yang baru-baru dilantik. Poleka mabbere ceramah subuh di Masjid Sentral Kabupaten Soppeng. Lesuka engka ero makkunrai majelis taklim matteru newaka majjama nabau limakku. Terri. Maddampengnga Pung. Nakennaka kasi paccoba. Ka paccoba aga? Makkeda bapakna Puang. Ka magi bapakna? Kede mate. Ka innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Sabbaraki, Bu, maladde itu napoji Puang Allah Ta'ala lakkaita. Makkeda de, Pak Ustaz, taniaga saraika kasi mate lakkaiku. Iyaro maladde saraika, de manengka nasellu-sellu ku masiji'e na mate. Wita ri ladde bainena. Sabbaraki. Iya. Iyana wakkattai ku gurutta he. Alena kasi ugurutta uloreng. Mello doangeng apa tabbawangeng iya we kasi ambo anakku. Kattette siaga, makkeda ku pura massempajang loro, loi sempajangi ko masiji'e. Tapi tegare, de nengka nasellu ko masiji'e, tapi loni sempajangi ko masiji'e. Pak, mega ladde to mappakku, Pak, ku Soppeng. Katongeng-tongeng nattama ku masiji e, ku mani olona Pak Imam monro. De nengka nonro ki monrinna. Yapa kue surai de gaga runtu mappakkuro. Pak de meto nengka wonro kue. Makkaraka addampengenga, engka acaraku ku Cabbengnge. Tette seddi, botting biasa terlambat. Makkeda de Puang, maga pi nangka wettutta, iya topo lo lemme i lakkaikku. Luar biasa. Makkeda metere makkunrai, Bu. Tega-tega ka monro maccarama, musti makkutanai. Iga maccarama matu nasihat perkawinan? Makkeda alena Ustaz Ma'ruf. Tette siaga? Makkeda marolapi, tette tellu. Natajeng angki tette tellu, pura topa amaccarama nappa medde. Pak makkeda metero majelis taklingnge, idolaku adalah Pak Ma'ruf. Malolo apa taunna? Akhirnya lesu, Pak. Lesu, Pak. Lesu tongeng sitengana tellu. Wengka. Mapperi-peri. Matteru tama. Kamero. Ucemmeni atatta Puang, ka atanna Puang Allah Taala ya de gaga atakku. Tacemmeni. Nollini anakna, menre cemme. Pura na cemme nawalu, pura nawalu lo sempajangi. Alena sinno. Iyaro ibu majelis taklim lo kakuya. Pak Ustaz, lo dikasih sempajangi atatta ka atanna Puangnge. Enreni. Makkeda na wolli to orane ke kutudak sedeku. Pak Haji, to menre massempajang to mate kadede, idi na Pak Ustaz. Pak idi metomi tajeng. Ka himang empuru topa iya. De gaga lo menre, Pak. Ini satu kelemahan. Aksiru minan nasi bidu'ai khair. Pamegaiwi pada pole pada rupa tau, pada sempajangi tau matewe. Ya idi, Pak, narekko loki tulungi tau matewe, ya tu ampalomu de na naparluangi, tapi doa. Mal mautu fi kabrihi illa kal gharikil gharis. Degaga seddi to mate ilanna kuburue, sangadinna pappada to malemme ri tengngana tasi maloangnge. Yang tadi berdoa yang ahli, natajeng itu alena iwata nasaba parellau doanna keluargana. Enre'ki, Pak. Na de'na gaga co gampang sempajang, sempajang to mate de gaga. De gaga rokokna, de gaga sujudna, de gaga tahiyana. Malomo. Iya. Makkalaki bawang, wakkatta sempajangi iya we'e. Teppuni asenna. Eppa takabbere, fardu kifayah, Allahu Akbar. Iyaro bahasa Arab. Degaga doa iftitah. Bacani alhamdu. Alhamdu de dipa bahasa Indonesia. Musti bahasa Arab topa sesuai Al-Fatihah. Makkeda pekkuge Pak Ustaz, ya ku dena aya apal Al-Fatihah, ello doanno mu mate to. Degaga angke'mu to ku lino ya ku de mu apal Al-Fatihah. Pura Fatihah ipanoli mae. Iya. Allahu Akbar, assalawat ni. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ipanosi limae. Allahu Akbar. Puang, addampengi amanna sininna dosana, palliccu-liccungi amanna sininna amala'na, pattama ilan surga pammaseta, sibali malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ipanosi limatta, Allahu Akbar, ya ku degaga parellau doana imonrinna, assalamualaikum kanan, assalamualaikum kiri, essani sempajang to mateta. Tapi digalo menre, terpaksa alaleku menre. Lettuka ku tujunna, tuddu addenengnge, urunti Pak Desa. Kiawana rupa pauwe. Tuda-tuda matole. Pak Desa, iko na pada menre sempajangi, makkeda gurutta na. Ka ya tode je watana Pak Desa, ya tomi ku PBB na lo nasiga. Mate anak kampong de ce sempajangi enre no Pak Desa. Makkeda Pak Desa, degaga jenne ko Pak Ustaz, ka apa jenne majjenne enre no. We, menre tonga Pak Desa de nak jenne. Menre. Olli benena anakna, tetto mako ki monri. Tetto nakku tujunna ellonna. Pak, yaku oroane sempajangi sejajar dengan lehernya. Yaku makkunrai tengnga-tengngani onroi. Narekko isempajangi tau mate. Wengngerangi. Iya. De' nengka nassempajang, wengngarang toni amurena Nabitta. Nabitta mello doangengngi. Na de' naitarima parello doanna, apalagi ku bangsaku e. Jadi makkeda na padeceng oloku, "Eh Puang, engka kasi sempajangi atatta he, ya pede' ku tatarimai sempajakku parello doakku, alhamdulillah. Ya pede' ku de' tatarimai Puang, ka de' metto nengka nassempajang." Allahu Akbar. Ipakku mitu Pak, kato de' nengka nassempajang. Nah, ini yang pertama. De' naleppa sarana Nabitta, wa talatu Khadijah ba'da salasati ayyam, mate topa bainena. Seddi lebbami bainena Nabitta. Pangulutta Khadijah, siaga ettana sionro-onro Pangulutta Khadijah sibawa Nabitta? 26 taung. Dia umuru'na Pangulutta Khadijah namate, 66 taung, umuru'na Nabitta namate, 63 taung. Iyaro passabari ya wettukku, Pak, nakenna. Ya, luar biasa penyakit yang menimpa saya. Akhirnya jatuh di WC setelah aktivitas bulan Muharram yang lalu, tengah benni poa di bola, akhirnya kecapean, akhirnya saya tidak sadar. Nabuang aku WC. Nangkalinga beneku, maggali pappo tempat tama. Yolo pikkerra. Narenreng adena lain makkaka. Pak, iyami biasa makkai. Nolli maneng anakna manettunna, narenrenga. Wengkalingani baca Ayatul Kursi. De' nalle palettui kasi Ayatul Kursi. Makkeda laleng ati, mate tongeng biasa ambo anakku kasi e. Iya. Akhirnya saya sadar. Lo itiwi ka rumah sakit aja de yolo. Saya masih bisa mampu mengandalkan diri dengan doa demi doa. Akhirnya saya sampai 10 Muharram, upaddeppungeng maneng sikampokku, jamaah beberapa masjid yang ada untuk menghadiri acara Asyura, dan saya yang memberikan ceramah Asyura pada waktu itu. Pura ero naitana keluarga anaknya, barangkali muka saya sudah berubah, maireng naitai penre ni rumah sakit akan ajak sana. Akhirnya tibalah saatnya secara terpaksa napenre ka rumah sakit. Iya, langsung tidak sadar dan diinfus dan transfusi darah. Iya, matteru patakkanto darah pattabanga dottoro. Akhirnya alhamdulillah saya rasa pulih kembali, meloka ku dottoro. Dokter, de welo masuk. Iko de metto na wedding masuk, de masuk dokter. Kalau menurut analisa dokter, makkeda bah, weddingi masuk, tapi kurangi kegiatan, perlu istirahat. Aja to mappalari oto. Ya, ku weddingi apa spesial yolo maccarama, Pak Ustaz. Iya, kalau ka majjuma. Akhirnya saya keluar Jumat, waktu kulebba majjuma ku Masjid Nurul Amanah, menre ka makkatobba. Pak, makkeda metto ka laleng atiku, ya ku toto i mate ka mattengnga makkatobba, ya metto na wellau. Pak, ya metto ya wellau, Pak, tennapodo mattengnga maccarama umate. Tapi aja ne wenni. Kami mau jadwalku, boleh baja. Alhamdulillah masih segar-segar. Iya betul, mappalari oto, upaccui beneku dengan teman-temannya dari majelis taklim. Jadi iya bawang roane. Iya. Iya lurekku iya pitu he, pada maneng karungnge lureng. Digami mappalari oto. Iya. Tapi ada yang mendampingi saya. Di situ saya tampil di depan sebelum naik di atas mimbar. Wengngerangi Nabitta lona mate, 63 taung. Kalau saya sudah 73 tahun. Tettogi Nabitta mello addampeng lao ri yamanenna sininna umma'na. Narekko engka tassalakku, baik kata-kata maupun perbuatan, balas hari ini. Aja nakupi esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala mappangewang. Menangis. Kutonaro iya mappalattu. Pak Jaka 73 taung. Pak, 73 taung, Pak, nappa nawalejja rumah sakit. Werengnga Puang Allah Ta'ala, bukan berarti tidak pernah ada penyakit, tapi masih bisa ditanggulangi dengan kekuatan saya. Kuni hadirin yang kami hormati, mate pangulutta Khadijah. Wasaddal bala, luar biasa. Nabitta mendapatkan embargo. Penekanan. Lokkai tauwe ku Nabitta, "Eh Muhammad, igapi merennuang amauremu selaku pallapi aremu, aruamu mate toni, bainemu selaku penyandang dana juga telah berpulang ke Allah. Mari Muhammad, yakkatenni pemeng agamana neneta, sebagaimana agamana amauremu." Makkeda Nabitta, "Menengnge muerengnga mata esso ri ataukku, ulengnge ri abioku, saya tidak akan meninggalkan ajaran agama yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala." Teguhnya iman lao ri ale malebbina Nabitta. Gangkanna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mendapatkan tekanan yang luar biasa. Aja molliwi balu-baluna Muhammad, aja mupabbellingi aga-aga Muhammad, kalau ia tidak akan ikut bersama dengan kita. Nabitta berhadapan dengan Allah. Apalah artinya hubungan sesama manusia untuk membantu saya kalau memang tidak mau, asalkan Allah membantu saya. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Eh Puang, idi kusompa, idi tokon romella tulung, tatulunga Puang. Kuniro Nabitta tama ku batu massalekoe, Hijr Ismail. Idi tau pole tana Makkah umrah, tai tamani ero. Kuniro monro Nabitta makka idi. Lewu-lewu, nalekko-lekko muttuna, nangka ngulungi limanna. بينما النبي صلى الله عليه وسلم في الحجر عند البيت مضطجعا بين رجلين إذ أتاه جبريل وميكائيل ومعهما ملك آخر. Engka nengka sewwa wettuna iya Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kui batu massalekoe ri sesena Baitullae, rigaungkana makkaili ri pallawangenna duae orowane. Natakko pole mala-malaka Jibrilu nennia Mikailu, nasibawai ritu iya dua malaikat laing. Fahtamalu hatta ja'u bihi Zamzam. Aganna rilene mana ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naritiwi'na ri bujungnge Zamzam, naripalengessekka'na, naripue'na arona, mappammula masero ri ase addana, lettu ri masero ri wae awanenna. Itu proses pemberkatan Nabi. Magi ni bissai arona Nabitta? Marota iga? Tidak kotor. Tapi Nabi akan dilantik menjadi pemimpin daripada semua nabi. Harus menjadikan contoh kepada umatnya yang ingin mendapatkan amanah. Pada-pada denre majelis taklim yang telah dilantik menerima amanah. Agaro pikessingi niatmu. Itu ko tolo makkatenni jabatan, pertama, pikessingi niatta. Betul-betul karena Allah, apa yang dikatakan Ibu Ketua itu adalah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kamu ucapkan selaku pelantikannya Nabi menjadi rasul kepada semua nabi dan rasul. Nasaba iyatu wae Samsangnge kan datunna uwaiye. Sininna sewwa-sewwae engka maneng datunna. Tania bawang Datu Pammana. Pengarala Datu Pammana. Iya datue Pabbu ku Soppeng, ku engka to mappabbotting, de nasijajar kaderana undangan laingnge, yebbure metto sarapo datue, nasaba pappakalebbi metoha kaderana laingnge. Iyaro kuttamai datue matteru menre sampinna bottingnge, tudangi datue, pole punnana gau malabaki, nataroi lipa, nataroi ulaweng yase'na, rante, ciccing atau bagaimana, nappa natiwireng datue. Nalato adeceng datue disseng alena, dema nale ciccingnge. Nakarawami bawang. Napalle, kenapa? Pappakalebbi. Iyatu datue tak malebbi. Ye. Datunna tanae, tanah haram. Datunna masigie, masigie Tanah Haram. Cicengnge massempajang ku masigie Tanah Haram, pada ke 100 ki sebbu massempajang ku masjidnya Nurul Hidayah. Surai. Datunna bulu e, bulu Arafah. Kamu tidak akan menyandang yang namanya haji narekko de muwokko ku padang Arafah. Datunna rupa tauwe, ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, datunna malaika e, malaikat Jibril, datunna jingnge Ifrit, datunna batue Hajratul Aswad, datunna uwaiye uwai Zamzam. Jadi, alena denre to malebbita, ya. Iti akrab, iya, protokol mopi yolo, wattaba to kebakko ke, alhamdulillah, ya, sini anggota dewan. Tana, iya, mangingka mita mancaji dewan. Ya, alhamdulillah, maki, karena pappujinna rakyat, elo kekualena, dan memang ia selalu tampil seperti itu. Iya. Gurutta wita, manengka pede malolo, pa menre-enre allo ko nataro Pak Sudirman. Iya, pa ko engka te ganti-ganti na de namarennu to malasa ya tu. Iya. Pengeranni, pada apa ya kare pada senna presidengnge. Pura ka iundang, Pak, alhamdulillah, pammasena Puang Allah Taala di Malaysia bulan 2 untuk memberikan nasihat perkawinan. Makkeda manengngi tabe, hebatna tabe Bapak Botting, napakengke wakil presiden. Iya. Saya turun, iya, engkana poster maloppo okina. Selamat datang Bapak Doktorandus Kiai Haji Ma'ruf Amin dari Indonesia. Iya, nona kamaneng sempung ogeta maddeppungeng, matteru ka no, engka kuro pole pallawangenna meka majjama, nabau limakku, nabali-bali limakku, nabau. Pura nabau, tudangi kadda ajeku. Makkeda takkajenna ka mite anre gurutta. Dena kapang nengaranga gurutta, maka ka mengaramako, tapi samanna seddi wallupa-lupaini. Makkeda iya tu Puang, tawereng nasihat perkawinan 43 tahun yang lalu di Kabupaten Bone. Takkajenna ka etta kumettona ro pele mabbere nasihat perkawinan. 43 tahun yang lalu, idi malanga nasihat perkawinan. Manengka Puang takkajenna ka de tanga-tangaki, manengka wita talliwa cuaku da idi. Luar biasa, Pak. Apa resepnya? Iya, de nengka Pak wenut tu. Saddaku bagaimana? Iya. Dasar loka minung, mesti mania akka datunna uwaiye. Umiakengngi, wenung uwaina Bulu Samsam, wale pappawakka sadda, sarekkuammengngi namacakka saddakku, bismillahirrahmanirrahim. Wenuni. Ya, kucemmeka iya uwai Samsam tu pake. Ko to riolota, aga napau? Pacce parengkalingatta, Bu. Ciceng pakkoli. Uwai pole di Mekka. Jenne pole di Madinah. Ucemmei. Wale pappawakka watakkale. Sarekkuammengngi na umma lo fulana, iyapa namanyameng nyawana padakku rupa tau, iyapa natangnga-tangnga barakka la ilaha illallah, kun fayakun. Itu ada antar yolo. Bettuanna uwai Samsam, uwai pole di Mekka, jenne pole di Madinah, uwai Samsam nakkattai to riolota. Iyanaro napake Nabitta minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Sungguh dari sangat memberikan ibadah yang diperintahkan oleh Allah, semua dikirim melalui malaikatnya, kecuali sempajangnge dijemput oleh Rasulullah di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala di alam mustawan. Iya, passabareng sempajangnge karena dia dijemput menjadi pembuka daripada semua kebaikan. As-salatu miftahu kulli khair, naiya sempajangnge pattimpa'na iya manenna sininna decengnge. Napuega-egana ibadah yang kamu laksanakan, narekko de muassempajang, pasti tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan insya Allah, narekko engkaki pugau'i sempajangnge, nalawaiki papole gau majae nennia gau makkasolangnge. Yang takkeda Puang Allah Ta'ala, "Utlu ma uhiya ilaika minal kitabi," engka laloki pada melo magguriwi aga napaturungi Puang Allah Ta'ala ilalenna akorangnge, "Wa aqimis shalah," nainappa mutettongeng sempajangnge. Ini ancaman, Pak, di masa depan. Syukur ka mitai anakta. Apa yang dibayangkan oleh Nabi? Ya ku Indonesia, Bu. Indonesia, Pak, tidak ada garansinya, tidak ada jaminannya akan tetap seperti ini. 87% Indonesia Islamnya, tapi tidak memberikan jaminan. Aga napau Nabitta? Sayati zamanun ala ummati. Engka tu matu nengka seddi wettu napole ummakku. Narekko melo matu lennye selleng iyalenna tu kampongnge. Ini kan bayangan Nabi. Iko loi lennye selleng ilalenna tu kampongnge, ciri yang pertama, Al-Qur'anu la yabqa illa rasmahu. Na iya Korangnge de'na gaga makkuradde sangadinna oki mani bawang. Indonesia sudah termasuk seperti itu. Kata Ketua Sekjen Majelis Ulama Islamiyah Indonesia, mencapai angka 70% yang sudah dia tahu baca tulis Al-Quran. Engka pura molika, Pak, Kabupaten Wajo, aja no podangi kamponna, tapi iya nasuro pakawing anakna. Iya to nasuro mabbere nasihat perkawinan. Wettunna engka bottingnge, engka na tudang. Iyaro meloe mappakarawa, naissengnga. Tappa maddeppe, naewaka majjama, napaka nabici-bici, melo tulungnga ku anre gurutta, iya ku weddingngi kasi, aja na tapangaji we calo bottingnge. Ka magai, makkeda de engka nangaji Pak Ustaz, paggalung tedde. Iya, tai tadi gare. Berarti ada di Wajo. Iya, kota santri. Tapi banyak yang tidak tahu baca Al-Quran. Gangkanna saya tidak mau seperti itu, gangkanna de tongetto disse kasi mangajie, ulaleng mangaji, maccue, upassahadai, de tona le pacoco sahadana. Orang Wajo. Akhirnya saya nikahkan itulah. Iya. Bulan Maulid yang lalu, saya memberikan hikmah Maulid, hadir Pak Bupati di Tanasitolo. Saya sangat bergembira, beliau mengatakan, "Pak Kiai, di Kabupaten Wajo lebih 300 rumah tempat tahfidzul Al-Quran." Termasuk beliau dengan istrinya, ada ia membina anak-anak santri penghafal Al-Quran. Upe'na idi anak, Pak, narekko engka anakta macca baca Korangnge. Uppanna-uppanna na engka tomatoa, Pak, de nengka naleppa-leppa lila pagguru anakna mangaji. De namelo mongkoso ri anakna wedding naisseng baca Korangnge, naluru mate pemmawi taba suruga. Kenapa? Kewajiban orang tua, wa yu'allimuhumul kitaba, kewajibanna tomatoa pagguru anakna mangaji, dan inilah kendalanya yang kita dapatkan. Kenapa? Karena kesalahan fatal kepada ibu-ibu. Nasaba beccu mopi anakna, napagguru memang dipake HP. Ye, terriwi anakna, HP pa pammakkoi. Akhirnya anak tidak bisa lagi datang membaca Al-Quran, magi nasolangi Samsung, nasolangi Vivo, nasolangi Oppo. Tidak ada lagi. Pak, iya makkunrai tu addampenga, Bu. Tapadecengi kasi parengngeratta. Anak adalah masa depan. Iya ku engka tomatoanna de gaga anakna macca mellau doangengngi, tidak ada masa depan. Iya tu waramparammu mega tanna masa depan, angke mi gawat darurat. Maka engka mi Pak Imam, Pak Ustaz, ai dina wedding irenno Pak Imam. Alena tabareppa. Iya. Kama majelis taklim mangaji ni dina wedding irennuang. Iya ku majelis taklim ko mangaji ko na de na madeceng niatna de gaga naletturi tau matewe. Apalagi narekko tau matewe de nengka nangaji, mate topi anak pada riangajiang. Tapi narekko engka anak, insya Allah. Iya tu anakta, Pak. Yang pertama diundang oleh Allah untuk memasuki pintu surganya adalah anak yang berjihad untuk mau menghafal Al-Quran. Tama matu anak-ana'e, pakkapala'e, monro ku pintunna suruga. Ridwan, magi de musuro tama? Makkeda, "Puang, de nalo tama narekko de naolli ambo'na indo'na." Akhirnya olirengngi ambo'na, olirengngi indo'na. Yoli ambo'na indo'na tama suruga. Alhamdulillah. De'pi tu naweddingngi makkeda, "Pak, taroni pale anakku, Pak, tama makkapala, aja na wassempajang." Siladde tu rendengngi anakta. Iya, di samping itu, taggenna amalata tapake tama suruga, tapi de' nawedding tama suruga gara-gara anak. "Innama amwalukum wa auladukum aduwwul lakum." Waramparammu, wija-wijammu pasti mancaji bali manengngi lino ahera. Insyaallah, narekko makessinni bacata sempajatta, ya, apalagi denre imatta kue, ya, tasyukur mappoji ri Puang Allah Taala imatta malolo taunna, makessing saddanna, makessing lapalenna. Mega masiji, Pak. Imanna samanna pada bembe lo igere. Namo bismillah tala tapalettu nasaba magai. De' metona gaga wedding mancaji imang sangadinna alena. Iyanae parellui iparakai. Insya Allah sempajatta nalaweki papole gau majae nennia gau makkasolangnge. Seddi onro, Pak. Saya akan menutup dengan kisah nyata. Engka seddi kampung dimasuki oleh peserta kerja nyata kuliah KKN dari IAIN Makassar. Monro ko masiji'e, ramai masjid, ramai salat berjamaah. Karena memang dia fokus untuk membina anak mengaji dan membina salat jamaah. Narapi tellu uleng, loni medde. Makkedani ketua panitiae, "Lokka ku pangurusu'e, tokoh-tokoh masyarakat. Aga napattujung? Tabbului maju-maju masiji'e, tabbului maju-maju anak pangajittae, loni medde iyaro ustaz e." Makkedai Pak Desa, "Iya ku meccangi medde Pak Beni, Pak Sarjana toni tu e." Makkeda ewanni pale ada. Terpaksa ewang ada. "Pak Ustaz, manenna manengngi jamaae, loki medde. Jaka weddingngi monro ni kue." Makkeda, "Wi kasi, loka lesu doangngi tomatoae untuk massappa tafalino, Pak, tomatoakku iya degaga jama-jamanna kecuali maggalumi kasi." Makkeda Pak Ustaz, "Iye, aja na mamasara, lo lesu doangngi tomatoammu, loi masyarakat e kue, pabbeniki Pak Ustaz, yaku engka mettona niatta." Makkeda, "Yaku engka tau de nalo mabbene, tannia tu oroane." Iya. Yaku engka, iya macinnaka lo kasi mabbene, tapi loni wagang, depa gaga jama-jamakku. Makkedai ketua pembangunangnge, "Aja na mamasara Pak Ustaz, issenna maneng masyarakat e. Anremu engka itarungekko, engka bole passadiangekko, balancamu engka te passadiangekko. Asal engka tau maggere sapi, iko maneng male bengkulanna." Di ala todi ulunna. Iya. Terpaksa makkeda, "Pale ku mappake tu, aseddi-seddi te taroni." Ipadoangi tomatoanna, tomatoanna sukkuru toi. Iumumkanni. Iya. Tegani itiwi Pak Ustaz, maddeppungenni tomatoa. Engka tomatoa mette, iyanaro bangsana Pak Ustaz, dimenreki tellu bola naengka tangkei. Pak bangsana metona iya cinagari maneng ro. Kebetulan iyaro mette makkeda dimenreki tellu bola, naengka tangkei, kalebba anakna iyaro tomatoae temme SMA. Terpaksa ipudanni Pak Ustaz. "Ustaz, magaga ku benena anakna ero, Pak Haji ro monro ku Panyengkulu ero kampongnge." Ko, ya ku iyaro pada tapoji na labo tangke ka iyanaro. Terpaksa loka pangurusu'e, bendaharae, terutama Pak iyaro tuju batu di balancana. Ye, loka lettu, "Pak Haji, puri pada Pak Ustaz, ku anureku melo ipalettu, ya ku lo maki, Makkeda masa wettu maddeppu-deppungeng, makkadaka, de' menreki tellu bola nangkatake, de' melo makkada anakku na. Addampengeng, Pak Haji. Siagani dui menre wedding penrekengngi. Tappa makkeda manengka je dui menre. Na, hakta maneng tu imatta tu he. Aja na dui menre. Ollini matu Pak Ustaz. Ya kuloi pakawi, ceramah maulid, pakawi toni anakku. Ya ku engka pappedallena, ala manengngi anakku. We, nyamanna Ustaz ko mappakkero. Sukkuruki dipakkapala, insyaallah. Engka tu matu merako. Ya ku makessigi baca-baca. Alhamdulillah, pammasena Puang Allah Taala ipakawing tongetto. Monro. Ye, kuseddi di masigi e, asal pura mengala, mega barre tama, engka tona sumbangan tetapnya untuk kesejahteraan Pak Imam. Kebetulan pale iyaro anakna Pak Haji, engka newa pura sijanci. Kumupi SMA kelas seddi, Bu. Lokka sompe ku Malaysia. Iya. Engka lisu, genne, loe napenre. Genne, loe natiwi-tiwi. Lettu'ni ambo indo, engka na lisue, engka na pappedallena Puang Allah Taala, lokka na mulettureng akkuro makkunraie. Makkeda ambo'na indona, "Addampenga, Nak." Purai ipallakkai ko ambo'na. Makkeda, "De, puraka sijanci, kalau engkau mati duluan, nantikanlah aku di pintu kubur. Nasaba de wabbene narekko tannia iko." Makkeda, "De, Nak, purani, sapako rekeng de." Yakko tannia waju ejana wala, waju nyilana, Pak. Wettunna ku cannia anak darana jandana. Lokkai bewe ada makkunrai, "Adindaku yang tersayang. Dulu kan pernah kita berjanji di bawah pohon tomat. Kamu mengatakan tidak kawin kalau bukan saya, tapi kamu telah lera melangkar janjimu. Saya tidak akan kawin kalau bukan dengan engkau." Maka loni agang, loni agang. Nasaba elona to matoae. Maka ipakkuhe. Aga to mulolongeng. Lebbi nasitau sionrong ustase aga. De nalle tiwiko lokka Malaysia. De nalle melliko motoro. De nalle mebberko bola. Magai. Aga pallolongenna. Lokke mabbarasanji 20 sebbu. Lokke mappabbawa tomate kasoro. Yaku iya, insya Allah, puraki kawing, berangkat ke luar negeri. Pawangi lakkaimu. Pawangi. Yaku lomi telleko, wibburengi bola. Wellingi motoro napake mabberjama. Iya. Wellingengngi, walangngi dui napake mabbaine. Lapo makkunrepa, iyatu makkunrepa, Bu. Iya, iya, ku mupalekemu, insya Allah. Iya, magatti leppe. Pa makkunrai pancaji pole ku buku harus majjekko. Iya, ku macca ko palece, insya Allah. Jampi ti idi ro repa, iya, ku loloko ngo jiwana bainemu, sentuhlah hatinya. Iya. Nakkeda Puang Allah Taala, "Faiduhunna." Pa iyatu makkunraie, yakko manyamengngi nyawana, namulise ilalenna nabberato, tapi narekko loloi sussana, insya Allah makeddopi na iya aju seppue. Napalece. Makkedai lapong Pak Ustaz, "Syukuruka, Ndi. Yakko engka mappakkutu, pallotongeng to bagang. Mappakkutomi ha kemampuanna kasi idi imangnge." Iya. Makkedai, engka pura wewe sijanci, engkani lesu. Na pura tonga sijanci, pura toni dipalalo akkatana to matoae, daripada iko temmanyameng, iya temmasennang, lebih ki paggangkani iyawe e. Allebinengattahe. Makkedai Pak Ustaz, "Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar." Majeppunna sempajangnge nalawaiki papole gau majae nennia gau makkasolangnge. Aderenna mi nassempajang, namelo gangkui allebinengakku. Ndi, pauwangi iyatu lopo barane. Iko tongengngi tongeng melo pubaineko, aja nallingengnga motoro, aja nebburengnga bola, aja nawerengnga dui, Siddi bapa riolokku, surongeng lokka mabberjama subuh, wekka 40, aja natella-tellai. Makkai taroni pada upudang. Napudang tongeng pacarna. Magani purani pudang. Kai magi motoro aga? Kede dibaga motoro. Bola. Tania to. Dui. Tania to. Aga pale. Nasuro ko lokka mabberjama subuh, wekka 40, aja mutella-tellai. Makkeda lapong borane, demi cintaku di atas segala-galanya, kalamakku ndi mabbenni ku masiji. Luar biasa, Pak. Akhirnya napudangi. Iya. Lokka ko mabberjama. Wenninna Juma, napi tette 2 wenni, engka memenni maddongko ki awana genrangnge. Iya, palloi, pubene. Sisenna tama Pak Imam, naita di. Oh, iyana melo ganggui kasi alle bineku. Ihdinas siratal mustaqim. Eh, Puang, tiroangnga kasi laleng malempue, na aja naganggui alle binengku karena sempajang berjama'na. Akhirnya, pura kama, tetto Pak Imam. Mangolo, nolli, ndi, ndi. Sentuh hatinya, jangan menyentuh fisiknya. Insya Allah kamu akan mendapatkan jiwanya. Ndi, addeppe ko kue. Parikigi jijimu, ya tattoni, Pak Imam. Jampiti imang ni, Pak. Ya kuloki mancaji imang, aja matteru buat takabbere. Gili-gili ko mite makmummu, makessinna ga jijina. Ita lao kiri lao kanang, narekko engka mita talliwa cuana kasi, dena nalle tettong, aja na malampe panguppumu. Itu imang itu. Nalorengi sesuaikan kemampuan daripada makmumnya. Napa makkeda, "Sawwu, sawwu, sawwu, wa'tadilu sufufakum rahimakumullah." Iya. Tai kali ini, Pak. To pole tana Makkah tu. Gor pi mange. Sawwu. Wekka tellu. Gangkana engka ku kampokku, Pak. Kadena ga pada-pada, Pak Ustaz, upotongengnge, pansiunga wenre tana Makkah, ya tongeng to iya tu, Pak Ustaz. Namu sallina sempajangnge de tu wafalai. Makkai pikir asenna engka majjuma. Makkai biasa maro ka majjuma, tapi pura pi kama napattama. Purana mabbere selluppe'na. Iya, lasa kampo ya. Ya apa ku masiji tadi kau runtuk mapakkoro. Iya, menre ni. Apa sempajang? Nabaca Pak Imam terri, "Ghairil maghdubi alaihim waladdallin." Mate mana tapi makkeda, "Amin." Mate to nakalolo, "Amin." Tarimai parello doanna Pak Imam. Akhirnya berlanjut, berlanjut. Iyalah ko kalolo, tania sempajang subuhna bawang nonroi mabberjama. Loro, asra, magaribi, isa, subuh mabberjama. Alena mabiasa menre bang. Makkeda ustaz e, namuwere bawa beneku, de tana lo malai. Kenapa? Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Gangkanna lesu ustaz, napudangi benena, "Ndi, genne'ni tu berejama subuhna wekka 40 iyaro pacarmu, ya kuloi patterui akkattana madeceng, upenre'ko pengajian agama tanpa beban dosa apapun. Angki metto mento paggangkangi Puang Allah Taala sionrong-ronrong." Maka taring pale upudang. Napudangi lapong borane, "Kakandaku yang tersayang, apa angan-angan kita, apa cita-cita kita sudah bisa terwujud?" Makkeda aga ngare, makkeda lakkaiku, genne'ni berejama subuhmu wekka 40, pajaini gare massempajang, ya kulono patterui jama-jamamu, loka napenre pengajian agama. Makkeda addampengeng andi itu dulu. De' wita iya decengnge ketenangan jiwa saya, binenge tania jello'na Pak Ustaz. Bahagialah dengan suamimu, alena matu Pak Ustaz, usuro sappareng abbeneng, alena to usuro pakawing. Alhamdulillah, Pak, masih Puang Allah Taala, syukur ladde kaloloe, nallinga motoro Pak Imam, nebbura bola, nawere dui. Padahal makkeda onna Pak Imam ajanna, tapi purana niake makkeda loi malangi, iyana naitai upogau riaseng deceng. Lari mai, Pak. Ya, mengambil hikmah. Ya. Pak, syukur ka mita masijitta, Pak, luar biasa. Kabisa dirna. Ya, massappa-sappa ri watakkaleku. Wita-ita bere jamae, bettuanna. De to je na cedde tau, maloppo meto me masiji e. Iya. Iyana, Pak, ancaman di masa depan, al masjidu la yabqa illa ismahu, engka matu nengka masiji, Pak, aseng mani bawang, degaga to monro mabbere jama. Dena cedde masiji, Pak. Riolo wettu teppa corona, yaccangi majjuma, majjallo. Kapere Pak Kapolsek, kapere Pak Camat, kapere Pak Lurah, manengka beccangi majjuma, majjallo. Sisenna tattimpa masiji majjuma, de sina lo kalena majjuma. Na alena majjallo. Ya. Jadi mudah-mudahan ada yang kami hormati, ya, ini pelajaran, Pak, ya. Ini luar biasa. 2 tahun yang lalu tidak ada aktivitas keagamaan. Yaccangi massempajang, yaccangi majjuma, yaccangi mammaulu, yaccangi mammeraje, yaccangi mattarawe, gara-gara la corona. Tapi tidak menutup kemungkinan di belakang hari ini sellengnge ku Indonesia, yaccangi mammaulu, yaccangi manfaatkan menara dengan membaca Al-Quran, yaccangi mengadakan kegiatan-kegiatan agama. Bukan karena corona, tapi adalah karena kekuasaan. Mari kita memilih pemimpin ya weddingnge tiwi agamata sibawa madeceng, tapadecengi asseddi-sedditta idi sellengnge, supaya masjid yang indah ini kita bisa hiasi dengan salat berjamaah. Kita bersama-sama menghadapkan diri pada Allah Subhanahu wa Ta'ala sambil kita bersama-sama menutup dengan doa. Ad-da'i wal mustami'ina syarikani fil ijabah. Na iya tau mabbaca parellau doang, makkunsi sibawa iya manenna tau engkae maringkalinga atarimangenna ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Saya tidak akan menjamin saya membaca doa akan diterima, tapi narekko idi maneng engkae hadir mengucapkan amin, Allah pasti akan mengijabah doa kita bersama. Mari kita berhadapan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Na iya sininna pappujina punna maneng Puang Allah Ta'ala, puanna sininna alangnge. Wassalatu wassalam ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Na iya akkamasewe nennia appassalamae kuetopa appabbarakkae. Masse to malebbina iya manenna sininna nabie, nennia to malebbina iya manenna sininna suroe, iyantu ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. E Puang, tennapodo kasi tawerengngi alebbireng lino ahera, na karena alebbirenna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ij'al jama'na hadza fi Isra wal Mi'raj Nabiullah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jam'an mubarak wa marhuma, ya Allah. Jadikanlah pertemuan kami pada malam hari ini di dalam memperingati Isra Mi'raj Nabimu, mendatangkan berkah dan ampunan serta rahmat dari sisimu, ya Allah. Waj'al tafarruqana ba'dahu tafarruqan ma'suma. Jadikanlah semua, ya Allah, setelah meninggalkan tempat ini, senantiasa berada di bawah curahan rahmatmu. Allahumma arinal haqqa haqqan wattabi'a, e Puang. Tennapodo kasi timata tapitaiyangngi ri riasengnge deceng mannennungeng, Puang. Tawerengngi pakkulleang papole iya manenna sininna anu madecengnge. Wa arinal batila batila wajtanaba, e Puang. Tapaggangkani jae ri watakkaleki, Puang. Tawerengngi alobang kasi niniri iya manenna sininna anu majae. Waj'al ma'al muqarrabina maqilahu wa sukna. E Puang, tennapodo tapancaji maneng ikkeng maneng sellengnge, mabbali bola, massikampong, mallebine marana siama-ama, sisampoya siri, sisampoya alemma, sisampoya ataparapiseng, wa takfina kulla muhimmatin wa baliyah. Tennapodo Puang taparakkani iyawe abala engkae tapaturung ri lebo'na iyawe tanae, termasuk COVID-19 corona, ya Allah. Allahumma ighfir lana. Kita bersama-sama mendoakan segala aktivitas pengurus masjid yang telah mendahului kita berpulang ke rahmatullah. Kita doa bersama. Allahumma ighfir lana. E Puang, tennapodo taddampengeng maneng iya manenna sininna dosa pura ripapolewe. Dosa baiccu enrengnge dosa battoa. Dosa riakkattaiye enrengnge dosa tenriakkattaiye. Warhamhuma, e Puang, engka tu sumpulolota he, Engka tu siji selletta he, engka tu tapajajiakka Puang, engkana lesu ri pammaseta, tennapodo Puang tapalleccu-leccungi yamanna sininna amala madecenna. Taddampengeng maneng Puang yamanna sininna dosana, tapattameng maneng laleng suruga pammaseta, sibawa ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah, e Puang, tennapodo tawereng laloki decenna lino. Wa fil akhirati hasanah, tawereng toki decenna akhera. Wa qina adzabannar, pabelaki papole ri anrasa-rasanna atuo-tuo linoe, nennia passessangnge matti ri semanritta. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya rabbal alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Minallahil musta'an wa ilaihi tiklan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد، أشرف بدر في الكون أشرف. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد، أكرم.